ang Desisyon Bicol 2022. Ang programang matao sa Indonesia sa pagpili nin mga lideres na dapat ibugtak sa pwesto para sa karahayan kan kada saro asin sosyudad. Matukar kan mga issue asin mga dapat nagibuhon kan lambang saro sa panahoning kampanya asin oras nin eleksyon. Mapasabot kan importansya kan boto nin sarong Pilipino sa pagmantenir kan demokrasya sa Pilipinas. Mahatod sa Indonesia istorya asin naginibuhan kan mga naging lideres kan kinaban na magsisirbing inspirasyon sa pagpili nin magpapadalagan kan sa tuyang nasyon. Makiaram asin magsabay sa diskusyon. Ngunya na aldaw sa DZGB. Kaiba si Luence Barcena, Dr. Pete Bernaldez, Comelec, asin iba pa. Digdi sa Desisyon Bicol 2022. Boto mo, futuro ko. Kay raming kandidato, iilan lamang ang pwesto. Kay raming tatakbo sa halalan. Dati-rati walang pakialam, ngayon biglang nang dahil lamang dyan sa halalan. Lahat nais tumulong, lahat ay nangangako sa halalan. Mataas ang pinag-aralan o walang nalalaman. Tablahan ng labanan sa halalan. Papawiin daw Diyos maray na hapon, tabi sa indogabos mga tugang. kapaligiran. Yaw na naman kita digdi sa kabtangkang programang Desisyon Bicol 2022. Sa pangarang kang samuyang presidente si Ma'am Brenda Bayona Locsin, Executive Vice President or EVP Glenn Barcelon, Butante ang natotorete. VP for Programming VP Henry Maceda, Vice President for Engineering si Sir Nonoy Locsin, Paglalamayan sa newsroom si News Director Edwin Peralta na nagpaparakpak na siging pakudot, ang magdungis. asin si News Manager Mardela. Tayo ang may kagagawan kung may kaihinat. Nasa lado technical si Kuya Ronald Baldo Dap 2022. Utas kaya ang suliranin. Sa Production Assistant Center niya dyan si Angel Mustasa, ang anghel ng DZGB. Lang Pati naman si Richard Appstore, asin si Adin Laad. Si Richard Appstore, saro ini sa kabarangay ta sa Buyuan na saro sa mga matibay. Ulo kong ka na naman direct. kala mo karera. Kala mo pagandahan ng ngiti. Igilid na muna ang mga pagtubod sa politika. Pel. Mari na muna ta mag-arampangan kita, tangani ng pag-urunan ta ang demokrasya. Kung kamuman ngunyan, nagkakaraon pa sana, nagpapatunaw-tunaw kan mga kinaon, nagkakaong kipang himagas, Walang ibang may sala. o kung nag-aarampangan sa inuman, sana daiman, Tayo ang namimili. panagirinuman baga kuya naltrimin ng napapag-urunan ng gobyerno. Kaya digdi sa programang ini, mantang kamo nag-uraampang, Sahan. tigsararong baso, o sige daw, tapag-urunan tangon yan. Tayo lang Kung ano man ang dapat nagibuhon, tangani ng mamantinir ang demokrasya sa satuyang nasyon. anong kapangyarihan ang pinag-aagaw. Taod-taod, dakol kitang makakaulay mga tugang, Bayan. enot so Commission on Election or Comelec Albay, Sunod na kabanata ng maaputa daw tabi mga tugang ano. O maray na ugto po Kuya Luence. Mga pudan lang po kami dyan sa Purok Trescan Kursada. Sa tagsadiri ng aso ayusun po ang pakalubong tatina tinabunan ng lang ng lupa. O di tadtad na ini ano. Ang number ko tabi mga tugang sa liwat 0926-408-4376 0926-408-4376 0926-408-4376. Yan. Ngunya na pagkaaldaw na ini, pinagahalat mi pa lang na pindot o kaya maglaog sa Zoom outlet si Commission on Election Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw. Mahaputa daw ano
kung ano ining pinagsasabing mga nuisance sa Bicol, sawong-sawong na kandidato. Ipa-define ta saya kung anong klase ini na mga nuisance candidate na ini, buda kung sirisay ini, buda kung ano ang magiging sanksyon kung sakali man mga tugang mapatunayan na ang sarong kandidato nuisance. O sa madaling sabi, sawong-sawong. Ano? Wala pa, Chard, wala pa. At ano ta ini o kay attorney, buda taod, ngunyan baga na nasa political season na ang palibot, maski siguro kita sa Facebook, mga government employee, sige na ang i-introduce kan sa indama na mga manok. Eleksyon. Maapot na kay nang go ang Civil Service Commission sa paagi man kan sa indang opisina kung ano ini. Ano? Yan. Okay? Yan. Tama, haputa, may kinaaraman sa siring na bagay and makauray ta ang mga nagkakapirang mga persona sa likodan kan siring na impormasyon. Ano? Yan. Mientras na pinag-aalata, no? Basahon tayo ng mga nagkapirang mga text sa tuya. From Miss Emily Palacio ng Maoraro. Kain daw tayo ng gabi, may tinapa. Sabi ni 298. And, pakibati po kami digdi sa Barangay 1, Pudoran Albay, Sedeño Family. Kay Manay Prising, asin Manay Josie Ordan. Also, hi sa mga Bicolano dyan sa Taguig, listening online from Ryan Sedeño. Uniman, nangapudan lang da sa taga-Purok Trescan Kursada, sa tagsadiri kan ayam na ayusun da ang pakalubong, tatinabunan lang daan ang lupa, ang amoy po. Abot dyan sa store ni, may pigpangaranan, sa sarong tindahan da dyan sa Purok Tres. Lumunga na sa nangani Kimaray. Okay. Live man tabi kita mga tugang sa DZGB News Online. Sa Facebook asin sa YouTube, pwede din do kami mga tugang na makaulay sa mga paghiristoryahan ngunyan na pagkahapon. Okay, ta. Mientras na pinag-aalata pa na lumaog si COMELEC Election Supervisor, si Madam Aurea Bobunaw, masabutan ta daw tabi mga tugang igwa pala nin arog palang kang kuyanal, nuisance, sawong-sawong, kundi mapagalo na mag-define kita kung sisay na nuisance o sawong-sawong na ini. Ano? Paano mong masabing nuisance ka na ika nga ni may karapatan kang magdalagan? Ano? Maray na hapon kay Joseph Naris. Nagiiling. O paano yan tabi mga tugang? Ano? Pag sinabing nuisance ka,
Ano ang dapat nagibuon sa imo? Kaso mga nabasa taman na diit, ano? May mga nagkapira kitang nabasa duman na indasa na, ano, kung tama, pwede ngayon kapangaran kan sarong kandidato o kung kaya nagdalagan sana para so mga boto daa magkabaranga. Ngunyan, paano yan ba define? Ano ang mga parametros kayan? Ano? Kamu sa iling nindo, sa palibot nindo, sa banwaan nindo, sa syudad o sa banwaan man nindo, igwak yung mga siring kaya na nagdaralagan? O kabarangay nindo nagdalagan para sa na magsawong-sabong? Abir daw. Ade. Siguro sana wara man digdi. Ano? Sana wara man digdi sa Bicol, particularmente na digdi sa Albay. Ano? Dipisilon man kung arog ka yan. Ade. Yaon pa, wara pa. Baka busy pa ito si si Comelec Election Supervisor. Kasubago, nag-ulay man kaming duwa na nagkapirang minuto na ngaya idaliun ta sana ngaya ta may dumanon ngaya kami, boda ngaya may meeting na naman ngaya kami. Dahil na ngaya natatapos-tapos ang meeting. Ta syempre, eleksyon na baya sa mga masunod na bulan, boda na sa political season na baga. Manoy Luence, ang Noisons po, Nonoy, aking lalaki. Pero kung aki, babae, nene daughter po. Ano? Yan. Nakulian mga tugang na mga pinag-uurulayan. Paparaulo ka ba ya, direct? Ano na naman ining pigchat mo? Okay? Bagay ka talaga dyan. Para ano nga ni direct? Anyway, Kay raming kandidato, iilan lamang ang pwesto. sa numero tagiraraya 0926-408-4376. Alam ngayon biglang nang dahil lamang dyan sa hala. Sige tabi mga tugang, nasa ibong ng linya si Provincial Election Supervisor, ang satuyang kapartner sa programa si Attorney Maria Aurea Bobunaw para po sa tuyang topic ko niya na pagkahapon. Madam, maray na hapon po. Maray na hapon po. Sorry po, medyo nawawara sa internet. Minsan igo, minsan dae. Yes po, ma'am. Maray na hapon po sa gabos na dadalang kang programa ta sa Decision Bicol. Okay po. Opo. So, madam, maski puro pa paanong busy ka, magayunon ka mang giraray ade. Slight lang, bit lang. Iyo po, madam. Ang topic tabaya ngunyan, madam, iyo so pigaapod na mga nuisance candidate. Ade. So, Yes po. pag sinabing nuisance, madam, ano ang ibig sabihin kayan pag abot sa Omnibus Election Code? Yung specific ang masyadong legalistic pero ang i-translate na lang sa para maaramang kang Opo. gabos. Okay, ang nuisance candidate, sarong kandidato na di man talagang obheto magdalagan na utob sa buot garong making a mockery of the election, and di siya po talagang kapasidad na magdalagan. So ang pinaka hilingon tapong factor di siyang bakung utob sa buot ang pagdalagan niya, making a mockery out of election, and pagtulo di po siyang kapasidad na maglansar kan sa iyang kandidatura.
is just to confuse the candidate minsan po. So yan ang dapat tandaan tang mga ano yan, points to ponder kung paano ang sarong kandidato magiging nuisance candidate. Iyo po ma'am, saraysay ining mga nuisance candidate. Paano po madam makakalaog iyan sa siring kaya na bagay ang sarong kandidato? O kay puhanta po maaraman na dakulong po bagang nagpa-file. Isipon ta po sa president alone, 97 po ang nag-file si pagka-president. Oo. Himay-himay po ini kang law department. Ito po ang department sa COMELEC kung saan po sinda ang nagpa-file petition to declare a candidate nuisance sa national level. Pighiling po ninda ang tawong ini na nag-file. Kung number 1, igwa po siyang kapasidad na maglansar kay nationwide scale of campaign. So, di man po gusto sabihin na pobre ka, di ka ng kapasidad maglansar. Pwede po kaso kailangan po lang i-prove mo during the hearing na igwa kang kapasidad, considering po baga ang sa Omnibus Election Code ang allow ta na election expenses pag day kang independent ka is 5 pesos per registered voter. Pag saro ka pong may political party ka is 3 pesos. Ita times mo po sa registered voter kang bilog na Pilipinas na pirang milyon. So at least igwa ka po na kapasidad para ilansar mo ang sa imong kandidatura. So, day man nangangahulugan, madam, na able to read and write ka, pwede ka nang dumalagan sa maski sa ina posisyon. Iyo po. Medyo magabat po na panuntulan ang tiktataram kang COMELEC have the capacity to launch a nationwide campaign. Sa konteksto yan, madam, sa national posisyon. Yes. Opo. Digdi po sa tuyang lokal na Rona, madam, digdi sa local position ta, paano ta masasabing nuisance ang sarong kandidato man? Kay puwan po number 1, may magpetisyon. Opo. Na tao na ining sarong kandidatong ini, bako man talagang obheto, magdalagan, kundi i-confuse lang ang mga tao. Halimbawa po, parehas ang apelyido kang sarong incumbent. Ang bawa ngayon, Juan de la Cruz. Nagdalagan man niya si Pedro de la Cruz. So makukonfuse ang tao kung sisay baga sa duwa ang mabubutohan. So iyan mga example lang po ang pigano po so intention mismo kang tao na magdalagan or madalagan lang siya to create confusion na pareho lang po ang apelyido niya sa incumbent o kung sisay ang midbid na tao na nagdalagan. So, initabi, madam, na piga-apod na mga nuisance, ining mga kandidato na ini, madam, halimbawa, may duwa ngayang kandidato na talagang expected na iyo ang maglalaban talaga. So, talagang kumbaga, close fight na pinag-aapod gaya baya sa eleksyon. Tapos, duminalagan ining saro, may kumbaga garian pag-iling kan tao, masawong-sawong man sana, pwede pala inireklamo kung nagtutubod ang tao. Oo, ta po ang tagiraray ang panuntunan kung nata ang sarong tao sarong kandidato magiging nuisance nasa section 69 po ang Omnibus Election Code. Para na ito i-explicar talagod. Sige po. It states that a nuisance candidate is someone who has filed a certificate of candidacy with the intention of, number 1, putting the election process in mockery or in disrepute, causing confusion among voters by similarity of their name to other registered candidates. So tama po itong tinaramo. Minsan po may nagpa-file dyan, gusto lang po libungon ang tao na parehas ang sa indang apelyido o pangaran kang nagdalaga na kapwa niya nag-file kay COC. Usually po mga incumbent o midbid ng tao, may pigpaparan na mga tao na kaapelyido o kapangaran. Nagka-create po ang kilibong or confusion sa mga botante. Iyo po. So yan po mga grounds po ang nuisance candidate.
Iyo po, ma'am. So, ano tabi, madam, ang grounds kaiyan? Ano ang pwedeng maging grounds kaiyan kung sakaling mapatunayan na ang sarong kandidato po, sarong nuisance? Ano po ang grounds kaiyan sa iya? Anong offense po? Haliun po siya. Automatic pong haliun siya po sa sa samuyang listahan. So nahiling ta po baga 97 ang nag-file mo niyan kang certificate of candidacy para presidente. Opo. Pero sa balota ta po, mahiling ta po sa 2022, bako na po ang 97. Mahali na po sa mga nuisance diyan. So okay. mati-trim down po yan. Iyan po yan ang dakulao na sanon kang COMELEC Law Department and COMELEC and Bank. Ang Ayun. paghir kaini kang mga nuisance candidate para po mahiling ta po kung sisay talaga ang may obheto na magdalagan, iyo lang po ang matada sa satong balota. Ayun. Sige po, ma'am. Paano po ang pag-file kaiyan? Paano po ang pag-file? Kay po ang papukipirmahan? Kay po ang paki-signature petition? Tangani ng maireklamo iyan kung sakali man po, kung igwa? Maano po sa sa tuya pong omnibus sa tuyang rules and procedures, ma-file po petition to declare a person a nuisance candidate following section 24 kang rules and procedure kang COMELEC. Ma-file po sa special civic action po ini. Ang grounds po kay yan, ang nakalag po na tinaram ko na po, so pareho lang po baga sa apelyedo. Confused lang po ang mga kandidato, yung po ang mga grounds. So making a mockery, bako man talaga siyang desidido mag-file, nag-ano lang, darabagang trip lang. Kung may mga araw po ka na nagpaparay, hindi man talagang upeto magkandidato. And ang demonstrate po kayo ng mga nuisance, they have no bona fide intention to run the certificate of candidacy, thus preventing the faithful determination of the true will of electorate. So yun po yan ang mga grounds under section 24 kang rules and procedures. Sisay po ang pwedeng mag-file. Any registered candidate, so mga kandidato po na kapwa niya, pwede po mag-file before the law department. Ayun. Iyo po, ma'am. Pero kung halimbawa man, may saro kayang senaryo, ma'am, na halimbawa, duwang kandidato sa sarong posisyon, dahil tanay pag-unabitan kung anong posisyon, tatiba, mag-grounds kita kayan. Sinda so, pig-expect na ma-close fight na duwa, may sarong dominalagan, pero sige man ang kampanya niya, dahil ito pwedeng ma-reklamo as nuisance candidate man. Wala. Ma-determine po kaan ang law department siguro po. Mag-file na lang po petition kung may mga grounds po siyang nahiling dumasat in-discuss na day man talaga yung bona fide intention to run. So pwede po siguro. So day po ako kan makadesisyon kung may kahusgahan siyang mag-file case na petition to declare a candidate nuisance candidate. Opo, ma'am. Sige po, well copy po. Digdi po sa satuyang digdi sa satuyang rehiyon tapos sa digdi sa satuyang probinsya. Igwa daw kita kaya na naiiling sa indong monitoring po, madam. May naiiling kitang arog man kaya na kandidato digdi sa local context. Digdi po sa satuyang sa Bicol region sa may mga puro permi po baga nagpapay. Dahil po ako digding nag-assume sa Albay. Ever since po nag-start ang filing, ever since pa ang kapanahonan pa kang perang eleksyon na may avid na para-file. Talaga pong dahil pong eleksyon na dahil siya nag-file kay kandidatura. Dahil ko po matatarap kung siya, kung nuisance candidate o dae. Pero dahil po siya na-absent sa kada anong eleksyon. Iyo po, ma'am. Present siya perme. So bako man po ang ma-decision ang COMELEC, may ma-file pong petition. Iyo po. Karibanan ka ito. Pero ikaw po, dahil man nawawar, apuan. Natural na gaydan sa Pilipinas. Iyo po, ma'am. Kultura na siguro. Naman po baga sa main office, may nagpaparay duman na di Cariton, may mga robot, may mga San Pedro, may kamatayan. Nakulong pumahin po talaga kang kapanahunan. Grabe po. Iyo dahil po. mo na marami nangyayari sa tuya. Iyo po. Di ang nakinagayunan man, madam, na naging automated na kita, naging maka-technology naman kita, kumbaga nasa saturate na naman ang mga siring kayan, adi.
Correct po. Yes Tapos po. nagkakaibang summary hearing para po mahiling ta po kung sisay lang po ang may bona fide intention to run, yun lang po sabi ko nga nilang inot, yun lang po ang mawalat sa tuya sa balota ta. Bakunso natitripan lang na magdalagan. Iyo po. Siguro, maski sa pagdidiskutir tayo ni Madam, i-read between the lines sa sana siguro kan sa tuyang mga kababayan na di. Dahil na siguro ini pagpara elaborate pa, ta ini para sa edukasyon man sa nakan, mga paradangog ta, digdi sa bilog na Rehiyon Bicol. So ma'am, kumusta po ngunyan ang COMELEC sa tuyang voters registration tabi? Medyo ano po, minsan igwa, minsan dae. Medyo ano nga ni kamo po sa COMELEC na nagharagad kita ki-extension para magparehistro. Opo. Pero considering po the output, dito yung po ang output kumpara po sa last 3 days of registration kang nakaaging bulan na Setyembre. So we are expecting pong madakol na naman po ini sa maabot na naman pong last week of extended registration. Nasa kultura ng tana po siguro day ko po maraman lata day kita nagbabago. Dawa tinawana po kitang oportunidad na extend ining registration. Dit man lang po ang nag-approve siya sa tuya. Bata day kita kan pwede madam magpa-premyo. Ta iyan karapatan ta mo da responsibilidad taman bilang Pilipino. Correct. Iyo po. Iyo po. So sige madam ta may mga iba pa kapapong gibuhon unless po daigwa kapapong mensahe sa satuyang mga para antabay sa satuyang mga kababayan sa paagi po kang programang Desisyon Bicol 2022. Salamat po Perme sa kong partner na daw Perme busy yan sa iyang partner. No problem. Nagtatawag ng na oras na makapag-orgulyo po kang COMELEC Albay, kang COMELEC na maging partner kay ni kang DZGB. Magayunon po ining programa kung saan po plataforma ini para maaraman kan sa itong mga botante. Sisay baga talaga ang karapat dapat. Ang pangapunan po lang po sa COMELEC, lalo na po sa COMELEC Albay, suyaon po dyan na kwalipikado. Sabi man po na padagog din doon sa indong boses. Dahil lang po kamo parareklamo kung kamo mismo po, dahil kamo naggigibok yung para na magpartisipar sa satuyang eleksyon na dahil kamo rehistrado. And pangapunan ko partner na di man magdyan kamo sa eleksyon. Na ano po, registered voter pa ako, pwede pa ako makaboto. Kunya na po anong panahon, hanggang October 30, may pirang aldaw pa kita. Correct. 11 days to go na magparehistro. Hanggang October 30 po, bukas kami. So, aprobitaran ta po ini. Laumon ta po kunya ng pandemya. Grabe po ang pagangaipuhan ta sa satong mga leader na mag-perform. Dahil po sidang katuwang ta na mapapauswagan sa buhay ta. Ang kadipisilan ta makatabang sa sato. Kunyang po halian sa Indo na magtaramang kamo kung sisi ang dapat sa suya ang maging leader, lalo na ngunyan, presidential election. Importante yun ini partner na sana po tawanin do ki boses ang lambang saro sa Indo na makwalipikado magrehistro. Dahil tayo permita ini pagpapagiron kami sa sapong dadarangog na magparehistro po para kamo makaboto. Kung bako kamo rehistrado, lalo na po sa deactivation, yung pangapunan ko talaga sa COMELEC Albay. Sa bilog man pong Region 5, sa bilog na Bicol Region. Sa ulong po ang nawara sa listahan ta. Albay alone na 92,000 na nawara. 3,000 lang po ang nagbalik sa Muya hanggang September 30. So may 2 weeks pa kita na sana magbalik ka mo sa opisina para magpa-reactivate. Lalo na po so nagbaralik haling Manila, haling iba-ibang lugar, dibi sa Bicol, na di na po kamo maboroto sa Mayo. So dahil na po kang magalat sa Mayo, kunya na po hanggang October 30. Makagibo pa kamong paraan para po makarehistro. So yan lang po ang pangapunan ta partner, magparehistro para makaboto. Yes po. Ma'am, salamat po ma'am sa pagtao po nin oras sa DZGB. As in, sa masunod naman na Miyerkules sa iba pang topic po, madam. No problem. Basta Yes po pag may i-urtrog ko po ini para po maging parte kamo kan solusyon kang pagpauswag kan sa tuyang banwaan, magparehistro para makaboto. Correct. Salamat po. Yes po. Salamat po ma'am. So yan tabi mga tugang si ang sa tuyang very accommodating maski busy, may meeting ito si Madam Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang Provincial Election Supervisor
kan Comelec Albay. Babalik kami pakalihis kan mga nagkapirang paggirumdum. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa DZGB, 1:11 ng pagkahapon. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Duwang batch nin COVID-19 vaccines ang maabot sa nasyon ngunya na aldaw. Pasado alas 2 sa ngunya na hapon, maabot sa naiyo 1 ang 2,000 na doses nin AstraZeneca na donasyon kan gobyerno kan Brunei sa Pilipinas. Pasado alas 9 manin banggi, malanding an Air Hong Kong sa naiya 3, lunad an 1,16,730 na Pfizer-BioNTech vaccine. Kinumpirmar man kan Manila International Airport Authority Media Affairs Division na ang sobra 1 million doses nin Pfizer vaccine na maabot dyan na banggi, binakal kan gobyerno kan Pilipinas. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Brad, anong may lakas ng lima? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng lima. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract. Nagpaayos pa nga ako for several weeks. Nahali na po sa puyang katarata, buda sa puyang glaucoma dahil po sa pagpaayos pa ko dito sa men's wellness. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Purok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Lemex na. Sa
ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-easy ka ng Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified voters. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitiran ang karipisilan sa pagboto. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng aga sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies. Lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayin ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgeline's Pili Products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwa pa nga ni Sindanin Pili Tart, santan asin pastillas. Edgeline's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixed Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixed Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DZGB Mixed Coffee. Immune Booster. Anti-constipation. DZGB Mixed Coffee. Ang kaping para sa lahat. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820.
Ang Doc Alternatibo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitazinc. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, asin zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, asin pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawala ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor.
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, nagbabalik kita sa satuyang programa Desisyon Bicol 2022. Kay raming kandidato, iilan lamang ang pwesto. Kay raming tatakbo. Ngunyan tabi mga tugang, makakaibat na ngunyan ang satuyang Regional Director sa Civil Service Commission, CSC Region 5, si Madam Attorney Daisy Punsalan Bragais. Kan CSC Region 5, ini may kinaraman mga tugang, takadakol kitang mga kabaybayan, muda mga parantabay ang sige anharapot kung tama pa ba ining nagkakairiling ninda sa social media. Mga government employee, may mga nag-i-endorso daw nin mga kandidato? Sige daw. Nasa ibong na linya, si ang satuyang Regional Director kan Civil Service Commission, Madam Marayna hapon po, Luence Barcena po kan DZGB AM. And minahagad po kami ng dispensa at siguro paralat ka na po kasubago. Maray na hapon po, ma'am. Nahapon man po sa imo asin sa mga paradangog, asin paradalan kan sa imong programa digdi sa DZGB. Yes po, ma'am. So, ini ang satuyang pag-uulayan po, Madam, digdi sa satuyang Desisyon Bicol 2022 Voters Education Campaign kan DZGB AM. Ini an may kinaaraman, Madam, sa pagirumdum kan Civil Service Commission sa satuyang mga empleyados di gobyerno ngunyan na nasa political season asin pasisiring kita sa eleksyon. Ngunyan, ma'am, enot po, ma'am, nakahaputan. Ano po, Madam, ang guidelines or pagirumdum kan Civil Service Commission sa mga government employees maski job order sa pag-endorso kan mga politiko ngunyan na nasa political season o paabot na an election period? Ayun po, iyan nahapot mo. Maski nga po ako pag naghihiling kang, pag nagduduman sa Facebook. Correct. Po kitang nahihiling. So nagpaluwas po kami ng advisory pagirumdum po sa gabos ng mga empleyado kang gobyerno na nasa Executive Order 292 po kaya iyan itong Administrative Code of 1987 na ang mga empleyado po kang gobyerno bawal po mag-engage directly or indirectly sa partisan political activity. Pag sinabi ta pong partisan political activity, ang ibig sabihin po kaini bawal po mag-endorso ng na makakapagana o makakapadaog sa sarong kandidato. So yan po ang pagbawal. As in ang COMELEC po, tapos ang CSC kang 2016, and iyon po ginarayon niyan, mayo pa man pong nababago igdi, nagpaluwas po ng pagirumdum din, advisory para po sa gabos, yaon po manduman kung ano ang mga pinagbabawal na mga aktibidad para sa mga employees kang gobyerno. Pero di po kaya kabali digdian sa tuyang mga job order dahil ayo po kaya sindang employer-employee relationship. Kaya yan po. And then di man po digdi kabali, ito po bagang mga coterminous and confidential staff kan sa tuyang mga elective officials. Ano po ang mga example kayan? Pwede pong private secretary, security officer, or driver, or executive assistant, yan po, or city legal officer, or municipal legal officer, information officer, administrator, yan po kaya mga coterminous, mga confidential position. So, di man po sinda kabali duman sa prohibited. Ibig sabihin, pwede po sindang iba sa kampanya o mag-endorso kan sa indang gustong kandidato. Ayun. Opo. So, ini po, Madam, pag sinabing indirect or direct na pag-endorso, anong tabi ang ibig sabihin kan, Madam? Directly, pag nagsabi ka bagang, iboto mo si Juan de la Cruz or dai mo iboto si Juan de la Cruz. Indirectly po, pwede po bagang may pin ka na nakalaag, iboto si Juan de la Cruz or nagsulot ka ng t-shirt na igwang sadit, maski sadit lang ani, nakalaag lang, iboto ngaya si Juan de la Cruz or nagtao ka po ng mga papelitos or kung anong mga election paraphernalia na igwa ng mga kasuratan na nagsasabing iboto o dai iboto ang sarong kandidato. Kung halimbawa, Madam, digdi kaya sa satuyang palibot, halimbawa, simbol sa nakansarong kandidato, tapos government employee,
gari pig-post niya man sana or kaya binado niya. Wala king ibang meaning. So, simbolo niya sana kang kandidato. Grounds patabi ito, madam. Yan, medyo kaya iyan, kumbaga contentious ang issue. Paano ngaya kung picture lang, mayo man kinaag na iboto mo ngaya ini? Correct. Or ito lang, color lang, di ba? Or ito lang nga may mga symbol po, baga ang mga kandidato ngunyan, yan po ang yan. Ang sinasabi mo na lang po, mag-ingat. Although, ang yan po baga is, bako man maraot mag-color, magbado pa ng pink. Ang pink po baga, universal color. Ayo po. Pula, kaya blue. So, di man po bawal. Pero kaya lang po, pag lalo na nagrarani ang election, mas na-associate po kaya siya sa mga kandidato. Kaya ang mo na lang po, mag-ingat na lang po sa mga araw kayan. Or better yet, day na makibali sa araw kayan. Di man po palang pigbabawal, lalo na po sa mga nasa gobyerno, di man po pigbabawal magsabi kung si sayang sa muyang iboboto. Kaya masabi, ay ang iboboto ko si Juan de la Cruz. Di man po yan bawal. Ang bawal po, pag nagsabi ako sa Indo na, iboboto ko si Juan de la Cruz, arog siya kani, kaya iboto manindo. Yan po ang bawal. And then di man po kami bawal magsabi kan sa mga opinion sa mga issues ngunyan na election. Di man po yan pinagbabawal. Ang bawal lang po is itong masabi ka for or against the election of a particular candidate. Iyo po, halimbawa, kung ikangaya saro kang government employee, tapos siyempre, ang sa imong headman, so incumbent official, tapos sige mo an taram kay mga maraot kontra duman sa ibong na kandidatong kalaban kay ito, may grounds tabi ito, Madam Ade. Pwede po iyan makonstrue na pigpaparap. Kumbaga, pigtatawan mo ning idea na o demo iniiboto ta arog yan ka ini ka iyan. Pero kung nagpo-promote man lang, medyo bako man masyadong problema iyan, Madam Ade. Ano pong pigpo-promote? Kung alimbawa, pigpo-promote na dumansa na ngaya kita sa satuyang dating opisyal, inisa na ngayaan sa tuyang tubudan, mangarog ka iyan. Kung ito pong dating opisyal, nagkakandidato man, kabali siya sa eleksyon, di garo pigpo-promote mo naman lang po si kaganahan kayan. Iyo po. So, paano po, Madam, sa mga siring kaining bagay, paano tatabi ini, Madam, irereklamo? Paano po ang pagreklamo kaya kung sakali po may interesadong partido o grupo o individual na nakailing nin siring na bagay na sa iling niya sala sa sarong government employee? Iyo po, kung may sa hiling po nindo may violation ang sarong government official or employee, pwede po kamong magreklamo sa CSC, sa ombudsman o sa head of agency. Kasi may mga concurrent jurisdiction man po kami kayan. And following po ito man mga requirement sa pag-file kang complaint. Kaipuhan po may ebidensya po kita. So kung sa social media yan nahiling, kaipuhan po may mga screenshots or may pahiling man na ikaw kitang nagsasabi na ini nag-engage sa sarong partisan political activity. Iyo po. So, may naghahapot pa po digdi, Madam, ang mga nasa local government ngayang mga plantilya, grounded pa da ini, Madam, kan provision kan CSC? Opo, kabali po ang mga nasa local government units, lalo na itong mga nasa plantilya, nasa career po sinda. Kabali po sinda sa pwedeng mag-engage sa partisan political activity. Iyo po, maski OIC siya sa sarong departamento. Iyo po, maski OIC. Oh, iyo po, Madam. Sige po. So, sa giraray tabi, Madam, ano ang pinagbabawal kan Civil Service Commission? Ipasabot ang maray, ano ang pigbabawal ngunyan sa pag-endorso kan mga kandidato ngunyan na eleksyon sa indong tabi, sa indong jurisdiction? Sige po, saruon ta po lugod ini itong yaon sa Joint Memorandum Circular kang COMELEC as in CSC kang 2016. Nakalaag po kaya digdi itong mga pinagbabarawal. Inot po dyan, forming organizations, associations, clubs, or committees or other groups of persons for the purpose of soliciting votes and for undertaking any campaign for or against a candidate or party. So bawal po kitang mag-form ng mga organizations, mas yung po committee. And then
holding political caucuses, conferences, meetings, rallies, parades. Ayan, mapararada po ngayon, mabirisikleta. Kabali po yan. Or similar assemblies for the purpose of soliciting votes and or undertaking any campaign for or against a candidate or party. And then making speeches or announcements or commentaries or holding interviews for or against the election of any candidate or party for public service. And then ini po, medyo may mga controversial, publishing, displaying, or distributing campaign literature or materials designed to support or oppose the election of any candidate or party. And then directly or indirectly soliciting votes, pledges, or support for or against any candidate or party. So bawal po kita mag-solicit na, uy, ngayon taon taman ngayon nining mga face mask si mga nagkakampanya para ngayon kay mayor or kay vice mayor. Bawal po iyan magsusolicit ng mga pledges or support para sa sarong kandidato. And then bawal din po ang maging delegate to any political convention. Siguro mayo man po kayan very public ang mga arog kayan ng mga tilipon. And then hindi po, becoming publicly identified with the success or failure of any candidate or party. So dapat po daday kita maging publicly identified sa success or failure kan sarong kandidato. And then of course, bawal man po, ini po yaon man sa mga CSE issuances, si pagsulot ng t-shirts or pins or caps or any ano pa man pong paraphernalia na ignaon po itong pangaran kang kandidato na nagsasabi nga ng iboto or picture na lang nga ni po baga ano. Kung kulay sa da madam, day man pwede, day man ito madam grounded ade itong kulay. So kulay sa na ngayon kan bado, plain sa nang bado ang kulay niya. Na ngunyan po siguro pwedeng yung mga depensa po kaya iyan na kadakol kaya ngaya akong color na arog kani. Pero wala man pong nakalaag na iboto si arog kayan. Yung mga defenses po iyan. Pero pwede bang giraray ireklamo kung sakali na sa pagtubod man kan mareklamo nakabalgar. Ito po. Opo. And then syempre madepensa po si empleyado kang gobyerno. And then ito pong pag-attend po ng mga political rallies and then caucuses, bawal din po siya. And then ipagtauning personal or financial or any other monetary contribution, even supplies or equipment and materials for the benefit of a candidate. Iyo po. And then ano pa ba, kadakol pong pinagbabawal. Di man po palang daadigdi kabali ang pagboto. Sabi ko nga, right man po baga kang kada sarong Pilipino ang magboto. So di po pwedeng magboto. Di man po pinagbabawal magboto. And then di man po pinagbabawal mag-express ng views or opinions. And then mag-mention, di man pinagbabawal mag-mention kang mga kandidato na pigsusuportahan. Tapos, ito man pong pag-like, pag-comment, o pag-share or pag-repost kan sarong candidate. Di man po daayan bawal. Ini lang po ang ang medyo ano diyan, iingatan ta. Bakong bawal mag-like, mag-comment, mag-share o mag-repost kang sarong candidate or party's account unless ini lang po ang pagirumdom. These are resorted to as a means to solicit support for or against a candidate or party during the campaign period. So yan lang po ang pangapagirumdum ta sa satuyang mga empleyado kang gobyerno para po makaiwas din po kitang makasuhan. Iyan po madam, sa campaign period pala mas magigi kitang mabusisi ka iyan. Ano? Iyo po. Opo. Iyo po ma'am. So, uni pa madam, may nag-text pa, ang pag-post ngayon sa Facebook, paglagda sa profile, kan sarong empleyado na nag-i-endorse, kumbaga parang maski daiman da nakalaag so pangaran kan politikong pigi-endorso, pwede po ba yan ireklamo sa Indo? Ang ano may nga po, basta isay po baga pwede magreklamo. Kaya ang pangapudan mi po, di na po kita magtauning rason na may magreklamo sa tuya. Ang sabi ko nga di man po bawal magsabi kung si isa ang iboboto mo. Dito lang ikampanya ang sa tuyang iboboto.
Ayun. So, very clear na po, ma'am. So, ano na lang po ini. So, kumusta po ang satuyang opisina? Takang nakaliis daw. Garisarado po kita, Madam Ade. Actually po, bukas man po ang office me. Ano lang po kaya, nag-contact tracing po kami as in kadakol pong mga direct contacts na yaon po duman sa frontline service me. Kaya limited lang po sa receiving ang samuyang services. As in sa mga emails po nagsisimbag kami, mabilis po ang sa emails, ang mga queries. Yun muna po, pagpasensyahan po nindo kasi dito man po baga kagustuhan na may mag-positive sa satuyang mga empleyado. And hanggat di man po kaya naluwas itong mga result, naka-work from home po ang samuyang mga empleyado. Ayun po, ma'am. So, ang saro padigdi na teksa sa tuya, makihumapot daw tabi kay madam kung halimbawa job order ngaya. Titinamo naman madam Kasubago, job order ngaya. Pero sige ngaya ang pangratak kan kalaban kan sa iyang manok sa pagkakandidato. Pwede daw tabi ni madam ireklamo? Ang job order po kaya mayo man kaming jurisdiction sa job order. Pero ini po kayang engaging sa partisan political activity. Duwang kaso po ini administrative sakop sarong kriminal. Ang administrative po may sakop po kami diyan, pero sa criminal po sa korte po iyan. So pwede po silang mahagop sa criminal case. Pero as to administrative sa muya sa opisina mi, dai po dahil mayo po nga ni sindang employer-employee relationship. Ayun po. So, ma'am, mensahe na lang po sa satuyang mga ulirang empleyados di gobyerno, pagirumdum sa liwat, lalo na patingon yan na nagiinit ang satuyang politika digdi sa satuyang palibot. Ayan. Salamat po sa pagkakataon na ini. Pagurumdum lang po sa gabos na empleyado kang gobyerno na nasa career service, itong mga permanent, temporary, casual contract of service. Pagirumdum lang po, madali na po baga ang eleksyon. Arami po, kadakol man kitang nagugustuhan na mga nag-file na kan sa indang mga certificates of candidacy, madali na naman po ang election period. Pero ang samuya pong sinasabi is mag-ingat po kita, aramon ta po ang mga pinagbabawal, lalo na po itong pig-discuss na po digdi, bawal po sa tuya ang mag-engage in partisan political activity. Ibig sabihin, bawal po sa itong magkampanya sa ikakagana o ikadadaog kan sarong kandidato. So ingat lang po kita para po bako lang kitang safe sa COVID, safe pa kita sa kaso na administratibo. Okay, salamat po. So, madam, unin na lang tabi, ilas na lang. Penalty da, madam, penalty. Pakiulit daw po kang penalty na pwedeng ikahampang kan mapapatunayan kung sakali daang mapatunayan sa pag nagreklamo. Opo, hindi pong engaging in partisan political activity, ang administrative offense na pong ini, considered po siyang less grave offense. For the first offense, suspension of 1 month up to 6 months. Ang second offense po kaya dismissal from the service. Yan po ang penalty sa administrative. Ang criminal man po kaya, imprisonment po yan pag criminal. Ayun po. So, Ma'am Daisy, sa mga masunod naman pong programa, pag may mga kaipuan po kaming impormasyon na hali po sa indong opisina na pwede tang ipabariwa sa satuyang mga kababayan, we will call you po palagi po through Ma'am Rona Asuncion. Opo. Salamat pong maray. Yes po, ma'am. Salamat po. So, yan tabi mga tugang ang satuyang mabuot na Regional Director kan Civil Service Commission, Region 5, si Madam Attorney Daisy Punsalan Bragais. Ano? Kamong mga empleyados ti gobyerno. Pakaraybaya kamo. Pumakaraybaya kamo. Na pwede ka mo palan mareklamo. Yan. Anyway, pagurunan tayan, pakatapos kan mga nagkapirang pagirumdum.
An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon ng pagnegosyo
bid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternatibo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon pag ang kababaehan igwa man na itabang digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo ta kami. Iliw niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Okay, oras sa Pilipinas, 4 minutos na sana.
Okay, so may mga nag-text digdi. Sir Luence, pwede ba ko man po Sir Lu na 140? O igwa po pala nga kay master list kan mga inactive na voters ang provincial COMELEC. Marhay ko ta na ipag-broadcast and or ma-forni sinda sa kada munisipyo at barangay kaan list of inactive voters. Bako sana sa pag-remind kan nanunungdan na mag-active bilang botante sa iyang presinto kundi maadalan. Ano na ini maadalan pa kung paano maiwasan ang flying voters at pinaka-importante man na ma-update ang listahan kung mga buhay o garadana ang mga nasa ngaran na listahan. Maiwasan ang gad na makaboto pa ang mga gadanang botante. Sige po, tapag-urulayan tayo ni ang pag-broadcast sa indong prestigious radio station gibuhon nindang by municipality. Okay po, well noted po ini Tabi 140. Salamat po sa pag-text. Sa ipaabot tayo ni kay Madam Bunaw. Kuya Luence, Ma'am Comelec nag-file for presidency and farmer ki mga gulay. Pag hinapot niya nagkandidato ang reply niya dahil may mga smuggled na mga gulay. Ay, ika ha. Sige po, digdig kita sa DZGB News Online. Hello po, pa-shoutout po sa mga taga Bicol, lalo na po sa mama ko si Jelly Baranda at sa mga taga Langaton, Bakakayalbay, watching from Paranaque City, from Erlinda Baranda, Trasuna. As in, good afternoon, I am watching from United Arab Emirates. Pa-shoutout naman po sa family Borbe dyan sa Salvacion, Malilipot, Albay, Puro 4, Long Beach. Sabi ni Presi Borbe. Tapos maray na hapon from Gugon, sabi ni De Los Santos Lana Ana. Masiram na hapon, sabi ni Siram Jason Buebos. Asin Robert Nazalita, maray na hapon po, pakikumusta po ako kay Primo Jimmy Nazalita. Maray na hapon Tabi, Boss Amo Manager, Attorney RJ Barrios kan Barangay Orosite, Legazpi City. Kumusta boss? Padago sana, abante ang cross. Yan, kasubago sa tuyang nagkapirang mga minuto na sana, kamong mga government employees, watchful tabi kamo. Para pa otro bagay ni Madam Punsalan na kamo pumurupondo, maging maingat sa pagparapo sa social media buda sa pagparapalataw kan sa indong na ini? Kan sa indong mga sadiri. Buda susigi ang kakatararam na indirect or indirect na nagkokontra sa kaiwal o kaya kalaban sa eleksyon. Kumakaray-baya kamo. Tamaray nga ni nakaulay ta kay ni to Civil Service Commission Region 5. Ugaring day na kitang oras. Masunod na ang programang Usapang Pamilya. Kaiba si Vice Gen Balyaran. Tapos si Kuya A. Sa pangaran po kan hierarchy kan DZGB AM. Sa masunod naman giraray na si Mana. Ako po si Luence Barcena. An sa indong kababayan. An sa indong amigo sa radyo. So mga nag-text po i-save na nindo ang satuyang number. Tayan po ang satuyang public number para po sa Indoga boss. Ingat po kita, asin keep safe, asin pirming paggirom-dumon nasa eleksyon, igilid ang politika, paurugon ang demokrasya. Salamat, asin maray na hapon tabi sa Indoga boss. Some are fat and stout, while some are thin, and some are friends. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer.
Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 2:05. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Daipa pigtutugutan ang paglaog kan mga dayuhan na turista sa Pilipinas maski na ini gikan sa green list countries. Sigon kay Bureau of Immigration o BI Commissioner Jaime Morente, ang mga Pilipino balikbayan na may valid as in existing long-term visa gikan sa green as in yellow list countries sana ang pwedeng makalaog sa nasyon. Sinabi ng paglilinaw ini manungod sa mga kahaputan na naresibi gikan sa mga dayuhan na turista na gustong makadigdi sa nasyon.
Mientras na sinabi ni Morente na ang mga Pilipinong nasa red list countries pwedeng makauli ni nasyon sa paagikan na bayanihan as in repatriation flights na pag-oorganisar kan government as in non-government agency. Yan ang pangalas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.